Pamiarsa, yadiastun Denpasar sampun ngranjing ring PPKM level 2, nanging makudang-kudang pangupaya ri sajeroning nambakin panglalah COVID-19 setata rajeg kamargiang. Silih tunggilnyane pendisiplinan protokol kesehatan, prokes, olih tim Yustisi Kota Denpasar, manggih 24 diri pamuruk prokes sane nenten ngangge masker ring Jalan Ahmad Yani kantos Jalan Ken Arok, Denpasar. Ngicen pamidangan indik mabuatnyane nglaksanayang prokes, tim Yustisi taler ngicen pamidanda majeng ipun marupa ngapalang Pancasila saha ngendingang lagu wajib nasional. Tim Yustisi sane rauh saking jajaran Satpol PP Kota Denpasar, Babinsa saha Babinkamtibmas, Dinas Perhubungan, aparat Desa Kelurahan Peguyangan Kecamatan Denpasar Utara, ngawitin parikrama inucap daweg galah 8 semeng. Anut saking Perwali Nomor 79 Tahun 2021 tentang Penerapan Disiplin dan Penegakan Hukum Protokol Kesehatan, tim Yustisi ngulengang majeng krama sane nglintangin margi Ayani Denpasar Utara. Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Kota Denpasar, Anak Agung Ngurah Bawa Nendra ngawederang, parikrama inucap pinaka agenda rutin tim Yustisi. Tim setata mautsaha ngicen pangweruhan majeng krama, yening negepin protokol kesehatan mabuat tur maning patut kalaksanayang, utamanyane ritatkala krama jagi ring jaba utawi malelungan. Nenten wantah manggihin para pamuruk protokol kesehatan ring galah inucap, tim Yustisi taler nyobiahang indik pamargi 3M, inggih punika ngangge masker, nyaga jarak miwah nambakin krama mapupul ring sajeroning utsaha naas panglalah COVID-19. Asmara Putra, Bali Post.